Hello, my wonderful country people. How una dey o? My people, I dey greet una according to una time, depending on where una for dey watch me. My country people o, I don land, I don show, I don bring another ogbongelistic gist all the way from our information center. My people, make una sit down, make una tanda, make una listen o. If una look at this picture very well, una go know wetin I want to talk about, my people. They say Yul Edochie ran to a renowned man of God because the kind things wey e be say im dey see these days for im dream, no be wetin Yul Edochie wan take im mouth take talk. Yul Edochie say no be small thing wey e be say im dey see for dream. E go meet a very renowned man of God wey e be say the man, when Yul Edochie send message for the man, I no wan mention the renowned man of God, very renowned man of God wey e be say e dey see and many, many things. Yul Edochie run go meet am because of the dream wey e be say Yul Edochie dey dream. And if for that dream, according to wetin they let us know, they let us know say Yul Edochie, no be small cane na im dem dey take flog am for the dream, because according to the gist, they say Yul Edochie, the something wey e be say e dey flog am, the man wear white, say e dey flog am, e go flog Yul Edochie, Yul Edochie go wake up from dream. So e go hala from sleep, na im e go take wake up. So Yul Edochie, this thing dey happen to am maybe like every two two weeks, or they say before na every monthly na im the thing dey happen to am. Im go just dey like this, maybe im go dey sleep. Before you know, one man go just wear white, carry cane, flog am, flog am, im go come shout, wake up from sleep. From one every month, the thing now don increase to every two two weeks. From every two two weeks, e don increase to one one week. So Yul Edochie say e no go fit bear am again. Im don, Judy Austin mama and Judy Austin dem bin don carry am go see spiritualist. It's part of the things wey be say e make Yul Edochie do some sadaka and the rest to see whether go go go. So as that time wey be say dem do that thing, e come be like say the thing come stop. According to report, say e don start again. So Yul Edochie come write go give one renowned man of God, come beg am say e wan come see am for spiritual counseling, say e no understand wetin dey happen for im life. So na so Yoyoyo come go see this man o. Hey, immediately Yoyoyo enter the man office, na im the man hala say, "Yoyoyo, why you do this kind thing?" E say, "You take the name of the Lord in vain. You talk say God call you. You open True Salvation Ministry finish. Up till now, nothing to show. You refuse to do the work wey be say dem call you. You were confused. Yo, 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 this is not how to go about it." Yeah, according to wetin the man dey tell Yoyoyo, e tell Yoyoyo say, if there's anything wey be say God no like, na when you take im name in vain. E say Yoyoyo take the name of the Lord in vain. Wetin God no tell am make e do, e say God tell am make e do. Okay, even though sef you lie in the name of God, at the end of the day, you suppose to do that thing wey be say you say God say make you dey do. You come abandon am. Still come out, come publicly declare say e get some shrine wey be say dem no suppose to destroy. Who does that? Yo, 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 you have to stay one place. It's either you are for the devil or you are for God. God doesn't work that way. God doesn't work that way. Yo, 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 you have to return back to God. You have to return back to God. According to this man of God, this man of God tell Yoyoyo say, This spirit of confusion and lack of concentration, when e be say the devil wear am garment of confusion, e no go fit concentrate do things. E say na based on your predicament, everything wey e be say e do keep for ground, na im dey work. E say, but e come dey ask Yoyoyo say, shey you announce? Yoyoyo say yes. Say him actually announce say God call am and he open the ministry through Salvation Ministry. Na im the man come ask am say, okay, since you open the Salvation Ministry, why are you no longer preaching? What is the problem? Why are you no longer preaching? Why were you taking the name of the Lord in vain? Were you doing it because you are looking for view? And when you started the program, you've not been seeing view? Or what is the issue? Yoyoyo look the man. Yoyoyo look the man again. Yoyoyo come tell the man, the pastor say, him wey be say him dey here, him no go fit pinpoint wetin be issue. He say ever since him get problem with Queen May, wey Queen May tell am say God go judge am, him no come know whether na the God na him don dey judge am o, say because as him dey so, him try as much as possible to obey the law. Government say make e no near him house, e no near am. Government say make e no near him pikin, e no near him pikin. Him just dey him own o, dey do him things. E know say the prepare e real. So make e for no fall under the prepare, na im make am dey do all those things wey e dey do. Say but online in-laws, dem dey mistake am to be say him dey pepper him ex-wife. No, no be wetin him dey do be that. So na im the man come, na im the pastor come tell am say, okay, how is your relationship with mama wey e be say e born you? But your mama wey e be say e born you, im mind no dey happy with you, and you don't expect that things will work out for you. Na im come tell Yul Edochie say a lot of forces are after you because you have done something they call spiritual dent. Once this whole thing, it is the physical, it is the spiritual that controls the physical. You have done things that ordinarily you are not supposed to do. And you feel that you can just do it and get away with it. That is why you are finding things difficult. E come tell Yoyoyo say, can you just testify that this thing that I'm telling you, I'm right? Because from what I'm seeing, from what the Spirit of the Lord ministered to me, he told me that as you are here, your mind is not with this woman that you are living with. Your mind is not there. You did not know how you got entangled with this whole thing. But because you don't want to take your time and seek the face of God and repent genuinely, that is why you are facing all these difficulties. E come tell Yul Edochie say Yul Edochie go do some kind assignment wey e tell Yul Edochie to do. Say, but as him no be prophet wey e be say him go tell you say go bring this, go bring that. But you are going to pray genuinely in your heart that God will forgive you. And whenever you want to repent, give your life to Christ, because you have to repent genuinely. You have to repent genuinely. If not, my people, no be small thing o. They say the kind encounter wey be say Yoyoyo dey get of recent no be small one. If sometime e go hala from sleep, na the hala wey be say e go hala, na im go wake all of them. So when Yoyoyo tell Judy say he want to go see this renowned man of God, Judy happy well well. Judy say, abeg, make you come go see am, make we know where we dey. Now, this man of God wey be say Yoyoyo go see, they never talk go their marriage o. They are still talking about how Yul Edochie go survive the whole thing. So my people o, una know say when this whole thing started, when Yul Edochie wanted to go see this particular man of God wey e be say e go see now, the person wey e be say e kick against am na Judy. Judy tell am say make e no go see this man of God, make e come. E get where e go carry am go. After Yoyoyo follow Judy, dem go see the man of God wey be say, not man of God, the spiritualist, even when im mama follow dem go. The only thing wey be say dem tell Yoyoyo, dem give am anointing oil, dem come give am, dem come tell am say make e go do sadaka, which he did. The thing come subside temporary before this whole matter come start, wey be say make Judy, wey dem come make Yul Edochie say no, he no go follow Judy go anywhere again before he come say he wan go see this man of God. Wey Judy come say okay, make he go. Now this man of God, the prophecy, all the things wey e be say e see for the man, for Yul Edochie, all of them, all correct. Now, when it comes to Yul Edochie marital life, the prophet tell Yul Edochie say Yul Edochie know what to do. Dem no need anything to tell Yul Edochie. Yul Edochie know say the woman wey be say he and am dey stay, dey program am come. Na so he tell am, he say dem program that woman come from the pit of hell to come stop am from achieving his greatness. That Yul Edochie is a great man. Yes, he's a great man, but no be with this Judy na he go take achieve him greatness. So the prophet tell am say the wife, the ordained wife wey be say God ordain for am, wey God don ordain for am, e leave am, go pick the one be say God no ordain for am. That is why im dey suffer all this thing. And as this wife wey be say im dey with dey push am, dey do so many many things, and na so e dey make mistake. You dey see am so? E say na so e dey make mistake. So now, you cannot serve two master at the same time. Na so the man tell am. E say you no go fit serve God and serve mammon. You must choose one. Yul, if you know you want to serve God, serve God with your true heart. Serve God without looking back. And e come tell Yoyoyo say, you see this one wey e be say today e go do this one, next tomorrow e go do this one. Make Yoyoyo prepare himself o. Say Yoyoyo may not have the luxury of time again. Say nobody know anything. E say nobody know wetin dey happen o, say but im just dey assure Yoyoyo say make Yoyoyo prepare himself and give him life to Christ. Say if not, say in fact, the thing wey be say e go befall am. E say the guardian angel wey be say God give am, e don use out of carelessness push am comot. Now this one wey be say e carry, this one wey be say e carry so, anything wey e see, make e manage, because e go hard am o, e go hard am. But if he can just do away with Judy, e say the way im life go turn 360. According to one prophetess Francisca, that one wey be say e see Kambili by that period, e tell am say, e tell Yoyoyo say, you see what I'm telling you? You see this particular lady wey you with am dey for house, wey dem dey call Judy, it's not your wife. It's not your wife. Even though sef you will not end up with Queen May, not with somebody like Judy. Say because Judy na pure marine witch. Yes, na marine. So everything wey be say Yoyoyo dey do, na so Yoyoyo go continue to dey struggle, dey struggle because no meaningful development. E say e go dey struggle if e no continue, if e no do away with this im wife, which is Judy. So the man come tell Yoyoyo say im go give Yoyoyo some assignment wey Yoyoyo go do. E come give Yoyoyo some prayer point. Say make Yoyoyo dey pray. Say if Oyoyo dey pray that prayer, say if e dey pray am, say make e watch, e go see wetin go happen. E go see wetin go happen. That Yoyoyo is destined to be great, but na this setback wey e be say e get now, if e no arrange himself well, say the thing wey e be say e go befall am, e no go like am. Yes, e tell Yoyoyo, e say, you see that one wey be say you say you dey dream, you dey see, that one na akamu case. Because the one wey e be say e go befall you, you no go believe your eye. So if you know wetin good for you, e say e no dey put fear for Yoyoyo body, but e just dey tell Yoyoyo the truth because Yoyoyo no understand himself ever since when e get entangled with that woman. E no understand himself again. So my people o, na the matter wey be say e dey ground be that. Now, the one of reconciliation wey be say, e say make e go beg him mama. E say him mama no happy. Anytime wey mama dey see Yul, him mama dey shed tears of sorrow. E say every day na him mama dey cry because of Yul Edochie. E say so make Yoyoyo go see him mama, make sure say e kneel down, make him mama pronounce prayer for him head. Pray better prayer. No be papa o, e say him mama. E say if him mama fit pray prayer for him head sincerely, e say the kind thing wey be say e go happen for Yul. Na Yul come dey tell the prophet say, no be say he no go fit go meet him mama for prayer, but him mama no wan take eye see am because of this polygamy thing. Him mama no just wan take eye see am. So na that one be the challenge. Na him the prophet come tell am say, wetin dey there be say your mama get some people wey she dey listen to. If you pass through those people, go meet your mama. Say your mama no get another choice than to cool down and answer you. Na so e come tell am. So the man of God come say, okay o, he go continue to dey put Yoyoyo for prayer. He say his prayer are with Yoyoyo and family. He say the thing dey pain am say Yoyoyo come end up like this. Yoyoyo na one of the actors wey be say dem dey admire, but dem no know wetin go wrong. In fact, may God, that God should do and restore everything wey be say the palmer worm, the caterpillar worm, they don eat in the life of Yul. Say God go restore am. Although sha, he come pray for Yoyoyo, pray for am. Tell am say he go pray for am, but the prayer of the person wey he need most na prayer from him mama. Say because him mama cry for Yul situation, everything wey be say Yoyoyo do, him mama cry, him mama no dey happy. That is why things no dey work like this, no dey work well for Yoyoyo. So my people o, na like this I say make I just come torchlight the matter. I go dey bring una update as things dey unfold. Make una have a nice day. Like and share this video. Bye.